Probesh, abo ni khe je hathái hathái ong phai ha na pai. Hathái hathái khe ye je chrai chrai sa khe je tribal tongmo, kuthai bara tongmo. Himachal Pradesh wo pho ta thanng nai di, kuthai bara ni ha se aro phathar ni se soima thanng ya. Kashmir pho jang ni Delhi brouh Kashmir se soima thanng ya. Sikkim pho se soima thanng ya. Nagaland pho se soima thanng ya. Arunachal pho se soi thanng ya. Chini Mizoram pho thanng mai. Jang pho se soi thanng ya le, uaingsa rao. Tribal koi le. Ade Chittagong kre khe khe bo se. Hing khe bo chini matang wo pho se skang le 1946 ni skang wo le bo chini Guwahati pho se abo Inner Line Forest Reserve ni bsing yo se klái sing. Taoh bo Shillong hingmo, Meghalaya, abo pa Inner Line Forest Reserve, Simla Samjhauta, Eastern Frontier Bengal, Frontier Eastern, Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873. Abo ni bsing yo klái sing no, India independent ongpai khe 1958 clause 2 wo bo no khutkai phi ha. Aboro bo hei no arphuh khe bo chini bo joto suh ha Guwahati aboro khe include ya ha. Hing khe bo chini Barak Valley bo se ar se. Total bo Silchar, Hailakandi, Karimganj, pa Inner Line Forest Reserve se 1958 ni skang wo le. Hing khe taoh wo khe Mizoram bo state mai thanng ha khe, aro phi pho abo brao ni abo Inner Line Forest Reserve. Abo ain banamo khe, ro zaga wo, aro tribal zaga wo thanngnai khe, nung sata suan de, sahan de, samung tong thanng pho se lekha lai khe ma thanng ya. Nouh tang se soi thanng nai rao le jana se. Arphuh 1958 wo khe, je tribal tong yama zaga no khe, clear khe ye khepai ya. Chini Kamrup pho ongthou, Silchar pho ongthou, Hailakandi pho ongthou, Karimganj pho ongthou. 1958 wo khe jang khe pairi ha, je tribal tongmo zaga khe, pairi ya khe ye, aro hapnai khe permission porjonto nang. Eastern Bengal Frontier Act khe bo khe, bo jati state rao, jati komnai rao, kongthai bara rao no ha se nai yag wano, brao culture thoi thanng wano, brao ni chámung nungmung pho no buhsih pho ye, bini bai la yag wano hing ye se, bo Bengal Eastern Frontier Regulation Act banamo ni karon khe abo se. Chini tribal ni right, chung mai naima tribal zaga thanng khe brao ha sing wano hing ye, abo khemai ya ma hing ye, ain banamo se bo, actually hing khe. Hing khe tini yo mangmi bo chini Barak Valley yo pho, ain pai phi thanng pho chung no ma, ang bo nang skang pho ma hingmo, CM sir no bo, CM sir, bo Inner Line Forest Reserve ba 1958 khe pai se thanng le. Mangmi only limited village, je chini Bru ni para, tribal ni para de, bo ba 1873 ain yo banao khe nangmo niyom ong khe ba, Bru para mang de abo ba, lagu ong tong taoh ba. Abo answer gra di. Hing ang sung ou, I will study and come to you. Ang bo no study khe nung no jobab ri nai. Miya khe meeting lai phi ha. DFO no mai sa, Inner Line Forest Reserve bo ba ta ang sa de, tribal bo panda wo nrao, non-tribal rao ha se mai ya, tribal rao zaga protection khe nai bo se. Bo ain ba khulao ri no. Bo ba bre khe village, limited village, only Bru para no ba nung ba, Inner Line Forest Reserve khe khe. 1958 wo se pai ha le aba. Mizoram side wo se wa khatam ho gaya. Aro Inner Line Forest Reserve kroi to. DFO no mai sabe, है, आपको मालूम नहीं है, नहीं साहब। आप कितना बार मिजोरम गया? मैं तो खुद मिजोरम से शादी करके आया हूँ, वो गया तब से। Ale Mizoram bai no la bai se, Mizoram bai chini kar ha se, juge thang, juge thang, juge thang. Assam ni ha se Inner Line Forest Reserve phi tongmo no, birsingma no se, bo le chini Mizoram se, Mizoram permit ri rao tong khe ba. Nung le siya kho se sa. Chung lai ma, muha jawab ri nai ya de ma, ang bai khe. Bo tribal protected area se, tongma kau khe Inner Line Forest Reserve khe ba. Brekhe chung no buktui niyom bai khe, buktui ni ain bai khathok khe boro wo. Nouh tangmai ya, houh tangmai ya, harong tang, chuai chámai ya. Nouh tang khlai, khlai ma bo Inner Line Forest ni, Inner Line Forest Reserve ni ain wo le bo mane kroi. Hing ye ma salai se. Aro ye bo no jodi se chung strong khe kok rao no fight khe mai khe, khamakha chung bijoy nai bo bisoy le na. Inner Line Forest rijak British banao khe no bo aino se, nung o no bini se bo rifle mara, bini sat mara, abo bru bara o se khe bini. Mangwi bo Ramnathpur bo Gatmura rao le, Katleswar rao le khe ya. Hei bo no chung, je pho tai rang sa ni se, poisa kroi ni mungha khelai lamai ya kho, hing khe NGO club registration khe lamai ya kho, ar bo ye fight khe mai ya tong se ang personal EM bai bo fight khe phi mai ya khe. Akhe bo ye, tai pho ang samo, Human Rights Commission, Delhi ni ching yo chung approval le pai phuh wo, through Human Rights Commission bai khe ye, High Court wo case khe ye, bo no fight khelai nai hing ye, aini khaphang bai choung toimo no, tini yo nrao joto no sa ye sa ri se. Khe tre mungha, bo border kok onglai tongmo, skam rao, totally Mizoram se skang le inner line permit ska. Inner line, ta ko inner line permit no Mizoram le khe tong ou. Hing khe Mizoram inner line permit khe maha ya. Hing khe brao protected area no tong ha. Aro khe brao khe maisa sipi chongphi, jate tribal land protection se basko, bo inner line forest jak tongmo le. Hing khe chung chini boundary no ri hi pho, bo Bru le chung tribal, chini tribal, ongthai bara bai bara ba. Chung bo no central wo ta ansa dei Supreme Court wo fight khe pho, bo le chini zaga khe khe lamai ou. Hing ye, abo Assam rao bo bo ta chini Kampara, Rifle Mara no bo inner line forest ni pho khe phi tong pho khe. Bo no le chung Supreme Court wo thanng ye fight khe khe bo le chini khe la ni chung se, tini yo brao bo haba raisam se. Kasa kang si khe bo pho, abo se ortho, jang se bo pho, abo se ortho. Ang bo ye main karon khe abo, tini yo jang bai, Choroi para ma jang kha. Jai khe jai ya. Jai khe jai ya nana siya abo Rongpur bazar hing akhe chung, Rongpur bazar. Rongpur bazar no tring se, brao le survey khe pai se, Assam Mizoram border kauma salai thing yo, ajang brao le chung le Mizoram bai se thanngnai hing se signature ri pai ha. Signature ri pai se, Young Mizo Association se, abo no tui ye Parliament no ham se Amit Shah bai malai ni. Assam bagra le ang ya, Himanta Biswa Sarma se aro thanng di, yam se taoh wo file sa mo le abo se, taoh kauma salai ma tong se. Khe nang bai ang ADGP no samo tong. Sir, bo le betha. Nrao ni police department, nrao ni SB branch, special branch, bo le je jaga khe political pho brao power tong, nrao nang pho power tong. Special branch bo le nrao se correction le khe political ni decision la pai nai bo pai, abo chini SB branch rao bo le ano kok boi no hing correction hing soi ya khe political leader rao pho abo lekha so so soi ye agreement no le, agreement le mai ya kha.